posachedwa apa tikupasirani zimene Wang'Alura Kalindo lero pa 12 October 2024 paja Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lija lotchedwa Malawi First, Malawi patsogolo, limene limamenyera ufulu komanso limayankhulira amalawi ena amene mawu awo sangamveke patali kapena kuti alibe kuthekera kuti chilichonse chimene angayankhule chingamveke. So Kalindo mwini wake amati amayimirira amalawi amenewa, ndipo iyeyo lero pa 12 October 2024 wayankhula motere: takhani lero ndazuka mong'alula chilungamo, ndipo chilungamo chimenechi chakhala chikundipweteka usiku wonse kuti ndichituluse chifukwa ndi chilungamo, ndipo chilungamo chimakhala chilungamo basi, palibe amene angachisokoneze makamaka ukamalankhula chilungamocho. Malawi ndi dziko losauka, koma ndikupempheni amalawi nonse kwina kulikonse kumene muliko kuti ngakhale kuti dziko la Malawi ndi dziko losauka, tiyeniso kaganizidwe kathu tisamaganize mosauka. Alipo anthu ena amaoneka ngati iwowo ndi amalawi kwambiri kuposa anzawo. Chimenechi ndiye chimene chili vuto lalikulu kuno ku Malawi. Kuno kuli anthu osauka komanso kuli anthu olemera, kuli anthu amene anapita ku sukulu komanso kuli anthu amene sanapite ku sukulu. Koma kaganizidwe kathu mene timaganizira makamaka anthu olemera ndi ophunzira, timaganiza moperewera kwambiri kuposa mwinaso anthu amene ndi osauka amene sanapite ku sukulu, kumatiposa kaganizidwe kathu. Ndafuna ndinene kunena kuti inu achipani cha MCP, makamaka akulu a MCP, musinthe kaganizidwe kanu. Osamawatenga amalawi ngati anthu osaganiza, kuwatenga amalawi ngati ana amene mwina kaganizidwe kawo ndikoperewera. Dziko la Malawi padakali panopa muli anthu amene anaphunzira ngakhale sosaphunzira koma amaganiza very positive, ndipo akachiona chinthu amachiona in a different way. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti zimene zachitika dzulo mu mzinda wa Blantyre pamene president Chakwera anachoka ku Lilongwe kubwera ku Blantyre just to prove kuti iyeyo ali bwino, kutamveka mbiri, kutamveka nkhani kuti president wadwala. Lero iniyo akuluakulu aku MCP nkumutenga president ndikumampangisa ma aerobics, kumampangisa mafizo, kumamuthamangisa mu mzinda wa Blantyre kuti anthu komanso dziko lingoziwa kunena kuti president ali bwino. That was illogical, senseless and not something welcome. Chifukwa president wa dziko si munthu amene ayenera kuseweresedwa. Apapa zikungochita kuonekeratu kunena kuti tili ndi anzathu amene ali ma advisors operewera kaganizidwe. Chifukwa ngati president kwatchuka mbiri yokuti wadwala, kodi sono iyeyo atakhala kuti wadwala, so what? Paziko lino lapansi palibe amene samadwala, ngakhale president Biden amadwala, ngakhale Putin amadwala, na aliyense amene ayenera anabadwapo ndi mzimayi amene analengedwa ndi Mulungu akuyenera kudwala. And it is even stupid kuti munthu uzikaseka matenda anzako. Kuno ku Malawi tili ndi culture yobisa matenda. Anzathu maiko ena azungu amatolo kungodwala chimfine chomwechi amakalengeza pa TV yawo kunena kuti president wadwala chimfine, komatu sikuno ku Malawi tili ndi culture yobisa matenda. Ngakhale olo anthu ophunzira amene ambiri amati akadwala amapita ku chipatala kuja mobisa, kapena iye akungomuyitana dokotala kuti aonere ku nyumba. Munthu wina aliyense amene analengedwa ndi Mulungu akuyenera kudwala. Andi ndizopusa kapena ndikupepera munthu kumabisa matenda, komanso kapena munthu kumamuseka nzako chifukwa wadwala. Ine sindikukhulupirira kuti it is true kunena kuti iniyo anthu a MCP, akuluakulu a MCP, muziko la democracy siku la lero
mungamabise chilungamo kwa Malawi. Kumeneko ndiye kuti ndikusegula speculation kuwapanga Malawi kuti azikambirana nkhani zimene zisali izo, chifukwa President Chakwera si enemetu wa Malawi, koma ndi eneme wa Malawi ndi mmene akuyendesera ziko. Koma zikafika zinthu za person zokhuza thupi lache, sindikukhulupirira kuti alipo amene angamfunire kufa, chifukwa kutero ndiye kuti ndikulakwika maganizidwe olakwika. Iye ujanso ndi munthu. Ifetu tikamapita kukavota timakavotera munthu, sitivotera chisulo. So President Chakwera si chisulo, ndi munthu. Ndipo pokhala munthu akhoza kupezeka pena siku lina wadwala, siku lina ali bwinobwino. Ndi mmene umayendera moyo wa siku ndi siku. Aliyense muno Malawi azafa, aliyense azadwala, ndi mmene umakhalira moyo. Ndipo ndi chilengedwe ndithu munthu akuyenera kudwala, akuyenera kumwalira. So tili ndi kacha ina yake yomvesa chisoni yomafuna kumabisa matenda, pomwe anzathu maiko enawa amaulula china chilichonse, chifukwa president wa ziko si president tu wa chipani chanu kapena wa nyumba mwanu, ndi president wa ziko lonse. That's why amachedwa kuti president, and ni munthu amene ayenera kuti akhale protected. And zimene zachitika Dzulo zija mukuyenera kuti muganizire kawiri katatu kunena kuti kodi muli ndi ma advisors kapena mulibe advisor. Ndikunena iniyo Mr. President, chifukwa there is no way, kwa ine it did not make any sense kuti mukanyamuke kuchokera kulilongwe ndiye basi muzikapanga mafizo pa Kuloko Tower, ndikumathamanga ndikumapanga aerobics pakana kutuluka thukuta Blantyre muja, just to prove kwa Malawi kuti you are fit. That was wrong. You are a president. Kodi mmene mukupangiramo ndi madrama musiyana nayo pati? Anthu opanga makomedi musiyana nawo pati? Mpando umene muliwo bwana ndi mpando waukulu kwambiri, mukuyeneranso muzipanga ma decisions very very matured. Andi ngati alipo kumene kwakukupusisani akungokuonongerani mbiri, chifukwa kwa ineyo it was not necessary kuti the whole president azikathamanga mumzinda wa Blantyre ndikumapanga ma push ups, kenako ndikupanga ndi anyamata kuti iwe upange push up imozi ugwe, iwe upange awiri ugwe, ine ndipange atatu. Kwa ineyo sindikuonapo chalakwika ngati zili zoona kuti president anadwala, chifukwa iyeyonso ni munthu akuyenera kudwala. President si chisulo, president si njanji, chisulo cha njanji. Ndi munthu aliyense amadwala. Ngakhale ku America taonapo Joe Biden akulengeza kuti amugwira ndi COVID posachedwa pompano, ndi munthu. Ngakhale ulo King Charles wadwalaso posachedwa pompano, ndi munthu. So ine sindikuonapo chifukwa chokabisira matenda. Alipo anthu ambiri muno Malawi amasunga matenda, even olo ana omwe wa olumala amatenga ndikuamangirira cheni, ndikuwasiya nyumba, ndikumanena kuti aneba akaona kapena anthu akandiona kuti ndini mwana olumala azindiseka. Ena amalephera kukayezesa kuchipatala kumene akuona kuti thupi lawo silili bwino, ati amaopa anthu kuwaseka. That's maganizidwe operewera. That is why Sanders Juma anabweresa mindset change. That is why Maremu Chilima anabweresa mindset change. Amafuna kuti Malawi tisinthe kaganizidwe kathu, chifukwa ena amaona ngati akati president amaona ngati sangaendese gali mototo. President ndo amaona ngati sanga aje tserere. Ena akamva president amaona ngati sanga aje chimanga chokazinga. President ni munthu ngati ifeyo, akuyenera kuti adwale. Andi kwa ineyo ngati munthu okuti napita ku skulu, nabadwira kumuzi ndi maziwa moyo, sindingamve kuti president wadwala ndene ndizikaseka kapena ndizikamfunira kufa. That is wrong. So kwa amene munamutenga president Dzulo kumutenga kupita naye mumzinda wa Blantyre ndikukampangisa mafizo kuti ati ziko lingoziwa kuti president ali bwino, mwalakwisa kwambiri, chifukwa kumene anakagonako inu kunalibe, zimene wamva usiku inu kunalibe. Siyani chitidwe atenga Malawi ngati zisiru, chitidwe panga kampeni pena paliponse.
ineyo ndakhala ndikumaonapo mapresident mbuyomu zimene zachitika ziro zija sinambe ndazionapo. Anthu amadwala ngakhale kamuzu amene amadwala amapita ku England kuchipatala, wina aliyense pa dziko lapansi azadwala ndipo azafa. Choncho we must stop this madness yomaganiza ngati president sangadwale, yomaganiza ngati president wathu zinthu zimene zina ife timachita iye sangachite. Anabadwiramo muno Malawi, anakuliramo muno Malawi. Tiyeni tizikhala naye ngati munthu nzathu, osakhala kumabisa zinsisi, kumapanga zinthu zokuti ati anthu aone ngati iyeyo ali bwinobwino. Kodi atadwala ndiyeno vuto ndi chani? Inu simadwala? Kuntundu kwanu kulibe kwa anthu amene amadwala? So kunoko ku Malawi kulikacha yomvesa chisoni kwambiri, anthu amabisa matenda. Nkulu wina amabisa matenda, atatenga chindoko, koma kumabisa matenda kwa nkazaje. Anamutulukira kuti munthu yakudwala ndi wantchito, ndipo anamfusa kunena kuti bwana mukudwala chindoko? Bwana aja anavomera mamanyazi, anapasidwa mankhwala achikudwa, anachira. Munthu aliyense amayenera kudwala, wina aliyense. Andi nthawi zina kubisa matenda, ukonza kubisa matenda nzako amene uli naye pamene poyo ali ni mankhwala, akuziwa chithandizo chimene ukuyenera iweyo kutani kulandira. So let us not be sick. Tikuyenera tikhale a nation, ziko la anthu ozindikira, anthu amene amapanga amayima pa chilungamo, osakhala kumabweresa pikicha yonama kumanena kuti aye tiyeni mukapange ma aerobics, tiyeni mukathamange mzinda wa Blantyre, anthu amakunenani kuti mwadwala. Ndipo anthu amene amafalisa nkhani zimenezo atamuona president Dzulo lija sanapange manyazi. Chosangalalira ndi chani munthu ukamve kuti wakutoka kamena boni Kalindo wamwalira ndiye uzikasangalala? Of course alipo ena amene amafuna atamva kuti boni Kalindo wamwalira, alipo ena amene amafuna kuti amve kuti mwina Chakwera wamwalira, koma that is senseless. Kusaganiza kusakonda anzako chifukwa uziganizire iwe wekha kunena kuti ngati ine ndikumufuna nzangayi kuti amwalire, nchimodzimodzi ine nditati ndimwalire, kodi ineyo ndingakondwe nitamwalira? Mafunso ngati amene tinayenera kumazifunsa toka kuti ine pamene ndikufunira anzanga zoyipa nanga ena akundifunira ine zoyipa zingakhale bwanji? Choncho kukhala ineyo president wa dziko linolo, anthu amene anandiyendesa Dzulo aja lero mama uno ndikanachita fire chifukwa anthu amene aja ndikuti sakundifunira ine zabwino. Palibe nyumba imene imangodya nyama daily. Muzakayipeza nyumba yokudya nyama daily, asisi imeneyo si nyumba. Mukuyenera munthu uzikumana ndi ma challenges. Chimodzimodzi so moyo soma ineya uzikumana ndi ma ups and downs. Siku lina ukhale bwino, siku lina umveka BP, siku lina umveka sugar, siku lina mutu, ndimene umakhalira moyo. So pano ena amaona ngati president sangadwale. President amadwala, andi palibepo cha chilendo kuti anthu ena ake azikachita celebrate pakana ndikafika size yomutenga the whole president of a country, not it wa chalichi. Ai koma president wa ziko ndikumaka muthamangisa mtaoni kuti ati anthu adziwe, just to prove to Malawians kuti azimene mmanena zijazo zimene zijazo ndizonama. That is why I'm blaming even the Minister of Information. Chifukwa wiki yatha yomweyi anapita ndikumaka nena kuti let us stop fake news. Zimene mukupanga ziyande ndikufuna kuchita create fake news yo kuti anthu azilankhula zinthu zimene zisali izo. Kodi inu kungonena kuti ineyo ngati kunkuyu ndadwala nkono, ine ngati kunkuyu ndadwala mutu. What is wrong? What is wrong? So access to information muno Malawi inapangidwa kale koma timabisa information iyo, kumabisa chilungamocho zosatira zake mmachita create fake news. Aliko abusa azibusa maprofeti amene amapempherera anzawo kuti achire, koma iwowo amalephera kuzipempherera okha kuti achire. Akamadwala amapita kwa amadokotala pakati pa usiku, ndithireni naye ni Jackson, ndithandizeni mankhwala ndadwala, koma iyeyo amapempherera anzaje kuti achire. So I don't see anything wrong kuti ati kaya president wadwala. So no, ngati president wadwala, so what? So what?
He is a human being. Akuyenera di kudwala chifukwa ni munthu. Lero limukukamutenga the whole president nikumamuchita parade ngati ndi funny fair kapena ali pa auction kuti ati anthu amuone. I think ifeyo ndi ziko la anthu odwala kwambiri, ziko la anthu omvesa chisoni. Chimene mmaziwa inu ndikuba, chimene mukuziwa iniyo basi ndikupanga zinthu za ukatangale kuzilemeresa, koma kuti muganize bwinobwino mmene anthu amaganizira ai 0/10. In the midst of our problems, our challenges, mene zilili muno Malawi, mene mavuto alili, iniyo basi mukamathamange ndithu kumakamutamangisa president muziko, mutaoni, kuti anthu akuoneni, kuli ma challenges ambiri muziko lino. Instead of attending to those challenges, basi kusamalika basi kuti anthu akutameni. That is being sick. We are a sick nation. Ifeyo ndi anthu otembereredwa, ziko ilisiriza sintha, kuli asogoleri akuluakulu ma ministers osaganiza, amene amangoganiza ngati ana ang'ono, because sinaonepo chifukwa chokamutengera president nikumakampangisa mafizo ngati wadwala ziko liziwe tipite naye kuchipatala. You never know kuti amampempherera ndi angati. Ngati anadwala, you never know kuti wachira bwanji. Lero mufuna basi kumutenga munthu kumbayabaya ma Jackson kuti basi ululute basi muzimpangisa mafizo. It is time for us as Malawians to change, to start thinking positively. Osamakhala ngati nthawi jati makhala ya 1949 ya 60 chakuti anthu ziko anthu asakuganiza. That is completely nonsense. Born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Lero tupa 12 October 2024 makamaka kuyankhulapo zimene zachitika mu mzinda wa Blantyre Dzulo pa 11 October 2024. Awo ni maganizo a Bon Kalindo, komanso mwini wake amati ndi president amene amayankhulira anthu ena amene sangathe kuyankhula, ndipo iyeyu ndi president wa bungwe lotchedwa Malawi First limene limamenyera ufulu anthu ena Malawi muno.